One, two, three, four, five, six, seven. Oh shit, what's going on here? Mensen, odi, odi, ik ben weer op het, mi si wan sani psa even tapu Facebook, dan mi wani go luku san psa dape even, mensen. Dan te mi go reload a page baka, dan mi reload a page baka, dan mi luku san psa, mensen. Maar ik ben terug. Even, mensen, tapu Facebook. Oké, mensen, daar ben ik weer. Mensen, even snel, snel. Dat mi kan, ja, mensen. Mensen, odi, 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 odi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga lespeki, nanga sakafasi. Mi e bari odi gi un ala den konfo fu unu san de a lontu nanga lespeki, nanga sakafasi, mensen. Mi e taigi un alamala tapu YouTube, Facebook, san e kon, san no doro ete. Mi no sabi, mi hopi mi de live tapu Facebook, mensen. Efu mi de live, un meki mi sabi. Ja, daar zijn jullie allemaal. Kom, brada Len, odi, odi. Mensen, tide wi abi wan moi program. Tide wi o taki go doro, even go doro nanga fodu. Bika a tori disi span tyinso fu kon sabi san e psa, mensen. Maar mi wani bari un alamala odi pe un de na Sranan. Mi e bari un ala dape nanga ala lespeki fu a nen, lespeki fu a Tata. Èn den sma na Sranan, den Koroman dape, den Dikerman, den Saramakaman, den Brokopondo sma, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Guyaba Kondre, Drietabbetje, Langatabetje, Para dape, ala den sma dape a Para, mi e bari un odi, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Mensen, mi si tapu Facebook wan problema de dape. Den man e taigi mi taki, sorry, we having trouble playing this video. Mi no sabi san e psa dape, mensen, omdat Facebook kon weri ede. Mi o refresh a page baka, mensen, even. Dan wi o luku san e psa dape, mensen. Ma un tapu YouTube, un de bun dape. Lespeki, lespeki. Facebook no man broadcast moro tapu sani, maar mi no sabi san e psa nanga den dape, mensen. Dan wi e go baka tapu Facebook, luku san e psa dape. Mensen, Facebook is weer op. Maar mi no sabi san e psa dape nanga den, san den man e du dape tapu Facebook, mensen. Maar YouTube na YouTube bun, èn un fu man switch go tapu YouTube tu, kon arki mi dape tapu YouTube. Mensen, op Facebook, mi no sabi san e psa nanga Facebook, maar wan probleem de. Dan un sa taigi den sma fu go tapu YouTube. YouTube is heel goed, heel goed, goed, mensen. Ja, mensen. Den sma na Holland, mi e bari un dape odi, na Fransei, na ini België, dape na Lelystad, Zwolle, moeder, vader, dape Johnny, nanga Karen, nanga Peter, nanga ala sma dape san mi no kari, nanga den sma na ini Groningen, Rotterdam, Amsterdam, Hilversum, un ala dape baka. Odi, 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 odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, mi no sabi san e psa tapu Facebook. Tide Facebook e gi wan probleem. Tamara un de YouTube. You know, maar mensen, odi, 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 lespeki. Èn dape helemaal dape na in Nijmegen. Hilda, mi e bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Diana just was kon ini a program Watson. Èn dape wi si wan probleem de baka nanga app. Sorry, we are having trouble playing this video. Mensen tapu YouTube, mi no, na tapu Facebook, mi no sabi san e psa. Maar wan dege dege dape. Maar wan mi de man ben play a program disi tapu sani, maar e gi mi wan ede, ede, ede ati, mensen. Maar un no man hori a sani dati tumsi, want YouTube, mi YouTube, Facebook abi wan problema. Mi no sabi efu na a browser mi, ma mi denki na Facebook ben abi wan sani nanga live video fu den, want a nyun program san den tyari kon abi wan problema. Want verleden week a ben bun. Ma san mi denki den man tapu a owru version san ben abi. Èn now den man e skrifi nanga wan nyun version. Ma dati e tyari problema, want yu ben kan du en tapu Google Chrome. Ma now Google Chrome no man du en moro. Of yu mus download wan nyun sani, maar mi no sabi. Mi o luku into het, luku san e psa, mensen. Den man taki mi live video het eindig, mi no sabi. Mi live video nooit eindig, maar den taki a eindig, maar. Laat me zien wat ik weer even kan doen, mensen. Hori even aan, hori span even. Luku san mi kan du dape tapu Facebook, mensen. Ik ga in en uit, maar mi o hari en kon, dan mi o go taki abra den tori san de fu taki, mensen. Mensen. Wat de? Mi no sabi san e psa, mensen. Sjoe, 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 sjoe. Oké, anyway. Kon mi du disi even. Dan ga ik direct. Mensen, even, geef me 2 minuten. Of 3 minuten. Fu ten even. Want mi wani meki a live kon tapu Facebook, mensen. Maar even. Mi o luku san e psa even. En dan efu a no man, dan wi o libi en so tapu Facebook, mensen. Omdat zeide, o tyari wan degedege, dan mi stop en mi no man stop te mi e lon a program. Mi o go direct live. San e psa dape, mi de sabi den sma dape wani sabi trutru san e psa even tapu Facebook, even mensen zit. Mensen, san mi wani taki tide, leki fa mi taki, mi o taki abra fodu baka even, omdat wi o taki abra a dida. San e psa. Ma voordat, wan sisa aksi mi wan sani, kon mi hari en. Mensen, san mi wani taigi un taki, un tan bribi ini a konfo fu unu, un tan hori vaste en san un mus du, un brasa unsrefi. Mensen tapu Facebook, mi no sabi san psa, maar efu un kan lon go tapu YouTube, dape mi de te bereiken, go tapu Geno Vient, dan mi de dape live tapu Facebook, dape mensen. San mi wani taigi unu, verleden week un ben taki abra fodu go doro, tide wi o taki baka abra fodu go doro, wi o taki abra a dron, a dida, san e psa ini den prei san wi e si sma e prei fodu, dan yu e si den sma e waka nanga dron. Maar even, even een beetje water drinken. Ah ja. Mensen, sonten, sonten a e kon so leisi taki wi e kisi wan atibron. Sonten, sonten un no sabi san un mus du. Ma atibron san wi e kisi, mensen. Mensen tapu Facebook baka, odi, odi, un kon baka ini a program, maar mi no sabi o langa un tan, ma efu un si a program e koti, dati abi te maken nanga Facebook, wan problem nanga Facebook program, nyun program fu den man uitzending, a live broadcasting, den man abi wan dyugudyugu even. Maar efu mi koti, un lon go tapu YouTube, fu go arki a program go doro, mensen. Dati mi wani taigi unu. Respeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, mi e bari un alamala odi, YouTube, Facebook, anga Radio Guya Konfo. Leki fa mi e taki na fesi even, taki wi e sari, wi e du ala sortu sani, a e kon moro furu na ini yu. Omdat zeide, luku, konfo na yu, yu na konfo, altijd yu mus sabi a sani dati. En yu mus sabi altijd, efu wan problema de nanga yu, yu sidon nanga wan sani, no bari. Sidon rustig, teki wan yuru, teki wan afu yuru, teki 20 minuten, sidon yusrefi, en dan yu taki nanga yusrefi. Omdat zeide, te yu e taki nanga yusrefi, dati taki yu e taki nanga yu konfo. En te yu e taki nanga yu konfo, en yu e taki nanga Nana Tata, dan ala sani san yu wani, san e fuka yu, yu kan taki en. En dan san e kai yu ede, a eerste sani san e kai yu ede, dan dati na problema. En so un mus suku los un problema unsrefi op. En de eerste sani, efu yu skin hati, ede hati, of san hati, futu hati, winsi san, taki fosi nanga den konfo, luku wetiman datra sani fosi, want sonten, sonten na yu skin srefi e gi yu a problema. Te yu si a no yu, a konfo sori, of yu firi, of yu denki, of datra taigi taki a no yu problema, dan yu e go e si wan obiaman, of dan yu e luku san a konfo e taigi san yu mus du. Meestal geval, sonten, sonten, efu yu a konfo, a no, efu yu a konfo, te sonten, sonten den konfo abi sabi san e psa nanga yu, dan den konfo kan taigi san yu mus du fu lusu na fuka san yu abi, san yu sidon. Ma moro furu, wi libisma e create fuka. Wi libisma lobi create fuka, e meki fuka, kon poti so, e meki fuka gi densrefi, saide? A sani na a bribi. A sani na bribi, en son leisi efu yu bribi no tranga, dan yu o meki yu eigi fuka. Sonten mi e taki yu e wisi yusrefi. Èn te yu e wisi yusrefi, na wan moeilijk sani. A wan moeilijk sani fu drai. Te yu manipulate yusrefi, na wan bigi probleem. A mi, luku, libisma kan manipulate yu. Ma yusrefi kan manipulate yusrefi. Yusrefi. Omdat zeide, na san yu e taigi yusrefi, èn san te yu e taigi yusrefi, yu e programmeer yusrefi anga wan denki. Mi o gi wan voorbeeld. Yu sabi, studenten. Pikin san e go na skoro. A eerste vak, den sani den lobi, want den yere trawan e taki, ik hou niet van rekenen. Ik hou niet van wiskunde. Dan san den e du? Den no e ape. Èn san den e du tu? San den e du? Yu e manipulate yusrefi. Omdat zeide, yu e poti a denki ini yu ede, yu e programmeer yusrefi. Èn te yu programmeer yusrefi, a tranga fu bumpo. Èn daarom, te wi e yere un pikin e taki so, altijd un mus taigi, noti no de san yu no kan du. Èn no programmeer wan sani ini yusrefi. Dati na a stori disi, mensen. Mensen, oké, mi o go direct even nanga wan tori dya, wan sisa aksi mi tide, niet lang geleden. Sanede obiaman, kon mi no taki obiaman, sanede obiasma lobi taigi sma, yu mus wasi prati nanga den konfo. Mensen, a sani dati, te yu si wan obiaman taigi yu taki yu mus wasi prati, a no trobi nanga san. Yu kan lon gwe, yu kan libi en. Yu kan gwe, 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 gwe. Omdat zeide, a sma dati, a no obiasma. Of a sani san e wroko nanga en, a wan lei sani. Omdat zeide, mensen, wan prati, yu no wasi wan prati konfo. San na tata gi yu abi. Èn san yu bere go teki, na fu yu, yu no kan wasi prati en puru. Nooit. Is niet mogelijk. Daarom yu taigi a obiasma, taigi en meki en now go wasi ensrefi, wasi prati den konfo fu en. Te a wasi den prati konfo fu en, dan a kan kon wasi yu. Omdat zeide, mensen, den manipulatie fu den man disi na bun bigi. Omdat zeide, den man sabi, yu e waka go suku wan yepi, èn yu san e waka go, kande yu no ferstan fu noti. Kande yu mopo uit yu mama bere pas, yu no sabi noti, yu no gro nanga en. Dan den man e kon taigi den rosoi disi. Mi no e kosi no wan obiaman. Den wan san de, den wan san sidon a bangi, san na tata poti gi sidon a bangi. Anga den wan san go teki sweri, poti den sweri na fasi. Mi no e kosi unu. Ma na den wan san no abi. Yu ferstan? Na den wan san no abi. A e wani meki sma denki den abi. Mi e kosi unu, mi mag kosi unu. Mi no e frede. Mi mag, na tata de. Ferstan? A so a de. Mi no e frede no wan sani. Mi no e frede libisma, mi no e frede konfo, mi no e frede yorka, mi no e frede bakru, bika mi na den. Èn unu na den tu. A no mi wan, unu tu. Yu ferstan? No, no frede noti. Yu sabi toch. Ma so, dati na tori disi. A tweede sani na wan watra kromanti, dati mi no taki tide. Brada Kasra, mi no taki a tori tide, mi o taki a tori wan tra disi. Mensen, vorige week mi ben taki abra fodu. Dati na bijna, disi na a derde wan. Ma tide, wi o taki abra a dida. San den man e waka anga a dida, e prei, meki sma denki law. Luku, man no poku man. Ma te a e kon tapu den ceremony, kon un taki a wan ceremony, ma un no prei. Un kan waka nanga dron, un kan du ala sani, ma no meki sma denki taki a fodu de na en tapu. Un ferstan? Na a fodu e tyari unu. A no kan. Dan na wan sweri de na en tapu. Yu ferstan? A no a fodu, a wan sweri. Hei, a kan de wan sneki, yorka. E waka tapu a dron. Ma no wan fodu. Dan no prei libisma. Prei, prei anga den sani disi, want a prei wi e prei, èn wi e manipuleer sma, meki sma prakseri taki na sani disi. Un ferstan? A sani disi no de, no de, no de, no de. Iniwan man, mi e daag ala sma uit, ma mi lobi daag sma uit. Omdat zeide, san mi e taki, na tata e gi mi a wortu fu taki, èn mi e taki krin! Hei! Yu ferstan? A so. Omdat mi no sabi san na den sani disi, san den man e du, of san den man wani meki libisma sabi, ma mi e feni na wan puur, puur manipulatie, na wan puur, puur, mi no kari en don, ma na wan sani san Mi no sabi pe den man feni en, you know, maar den sani disi mi e keur en echt af, taki den sma e du a sani dati. Want un sabi, wan fodu na wan gowinti. Hei, wan fodu na wan gowinti, a wan dagwe sneki. Yu ferstan? Dan wi e meki dati wi e tyari a dagwe tapu un skowru. Un no man tyari wan dagwe tapu, un no man tyari a fodu tapu un skowru. Un no man, no wan libisama man. Ferstan? A sani dati de onmogelijk. Wan dagwe, wan fodu papa, wan fodu mama. Hei. Mensen. Sani san libisma e si, èn san libisma wani go du, a e denki na so. Anyo. A no so srefsrefi. A enigste sani san yu kan tyari tapu yu skowru e waka, a wan sweri san yusrefi meki. Ferstan? San yusrefi meki, of yu gaanpapa suma meki, yu kan tyari en tapu yu skowru. Daarom, na poppenkast mi e kari en, na law mi e kari en, mi mag kari en, mi mag taki, omdat sanede, a sani disi na wan sani san wi libisma e denki na wan moi sani san e psa. No, a no wan moi sani. Want yu e hori mi voor de gek. Yu e hori mi gangan voor de gek. Yu sabi. Want mi gangu, mi fodu, mi no waka nanga wan dron tapu mi skowru. No. Bika te a fodu teki presi, kon na mi koko. Dan mi o poti wan dron tapu, dan mi o waka. Dan mi o sori taki, dan mi e sori taki na a fodu e tyari a dron. Mensen, mi no sabi suma fu unu firi te wan fodu e bari koko kon. Te a fodu e bari koko kon, te a waka kon. Yu ferstan? Dan a man hebi. Sonten yu no man snapu nanga en. Ferstan? Want a soso e sneki fasi a e meki gi yu. A e drai. A e drai. A so. Dan fa yu o tyari a dron tapu yu skowru? Te a bari koko. Te a kai koko. Fa? Te a waka kon, a no e tan fu langa tu, a e gwe. Te a kon dansi, a dansi wan pisi, dan a e gwe, a no e tan. Want sonten, sonten, te a bari tapu sama e koko. Leki fa mi taki, a hebi. A no so taki yu de gewoon sani so, no. A wan hebi konfo. A tyari hebi na en tapu. A no fuka. No. Ma un sabi wan sani. Unu san e abi konfo, unu san e abi a fodu, a papa gado, a mama gado san e bari un koko. Ibi a no trobi efu a wan kiin wan san e bari en koko. Yu sabi te a mati dati e waka kon, te a uman watra waka kon. A no di law. Ferstan? Dan mi no e feni en bun taki wi e prei nanga a konfo disi, taki a konfo disi de tapu a dron. Mi no sabi. Of a de tapu manu san e waka nanga en. Mi no si a sani, mi no sabi ya. No, no, a no kan. Yu ferstan? A dron na wan dron. Na sma san e naki a dron, efu na sma san e naki a dron, na sma san e naki a dron. Na a fodu no de tapu en, a no en de tapu en. Te a sama e naki a dron. A no a fodu, te yu si wan sma e naki a dron, un no prakseri taki na a fodu e naki a dron. Hei, no. A wan tra konfo kande e naki a dron. Ma na a fodu. Un ferstan? A no a fodu. Bika mi o taigi wan sani, den man san e prei poku, den singiman, den dronman. Sonten, sonten, a no den e naki a dron. Sonten, sonten a konfo e naki a dron. Sonten, sonten a konfo e singi dape. Mi no sabi efu un oiti si pe konfo e singi ini en tongo. Konfo e singi ini en tongo. Sama sa wroko na mi, sama sa kai mi, den yere, bika mi e singi tongo. Yu ferstan? Te wan konfo o de tapu, dan o kon singi gi yu, bika mi a no singiman yara, no? Efu mi mus singi gi yu, kande un lon. A lon kon storm, ala sani, grasi e broko, ala sani. Ma mi o taigi un wan sani. Te mi e wroko, son wroko. A no gafa mi e gafa. Te mi e wroko, sonten mi e singi, sonten a no mi, a konfo e waka kon, dan a konfo e singi. Èn te a e singi, na tongo a e singi. Verstaan? A tongo a e singi. Dan mi no kan go teki wan dron, dan mi o bigin naki. Kon un taki wan kromanti, mi e singi, a kromanti, mi waka kon, dan a kromanti e bigin singi. Bika ala konfo e singi. Yu verstaan? Dan a konfo naki a dron. Sonten a kan. Ma no alamala. Te den waka kon, dan den o naki dron. Of den o singi. Sonten, moo fu a wan tra konfo e kon, dan a e singi. Yu verstaan? Èn un sabi tu, na pikinman bakru, a e gi en asi koni tu fu singi tu, a e gi en a makti fu singi tu. Pardon. A abi a sabi dati. Luku, alamala e frede gi pikinman, un no frede gi pikinman yara. Bika den abi sabi san sonten, sonten un no sabi, ma in elk geval un no taki abra pikinman, tide un e taki abra fodu. Te un e waka go a presi, toch, dan un e si den sani san e psa. Un o prakseri, is mooi om te zien. Ja, is mooi om te zien. Den man e waka. Ma san den man e halen uit dape? Is na wan prei. Na wan toneel. Verstaan? Is een toneelstuk. Den man e du dape. Wan heri toneelstuk. Yu sabi toch? Dan den man e du ala den sani. Na leki te den drageman, toch? Den drageman, den man train. Sonten, sonten yu abi son leisi taki na yorka e tyari den man waka. Dati a wan heri tra sani baka, mensen. Dati taki, wan yorka, na yorka na en tapu e tyari a sma waka. E tyari den drageman waka. Un verstaan? Ma wan dron, te yu si a tyari sma waka, a no a fodu de na en tapu. Dan wan kleine meneertje de na en tapu e tyari en. Of den man e plei, dati na fodu e waka, de dape, èn na fodu e tyari den waka. Dan den man e plei. Dan plei den man e plei dape. A no so. Taki fodu de tapu a dron. Tapu a dida. Nee, mensen. Helemaal niet. A no de, a no de, a no de. Mi e daag yu no wan sma uit. Kon leg mi uit. Kon taigi den sma efu a so de dati. Yu e yere no? Efu a de so, toch. Hey. Efu a de so taki na fodu de tapu a dron e tyari, dan poti a fodu gewoon tapu a doti. Dan meki a beweeg gi mi. Hey! Poti a fodu, poti a dida tapu a gron, toch? Dan meki a dida waka gi mi. Efu yu o taigi mi taki na a fodu e tyari den man waka. Na a dida e tyari den man waka. Ya, mensen? Pardon? Eto, taigi mi. Un kon taigi mi taki, ya, na a fodu e tyari na a dida. Un poti a dida tapu a doti, dan meki a waka gi mi. Dan wan si en waka. Want sanede a mus go tapu sma skowru fu waka? Poti en tapu a doti dan waka toch. Na leki teki wan sweri, yu poti a sweri, te a sweri drai. A sweri o drai gi yu. O drai gi yu. A sweri, a sweri san den man e tyari tapu den skowru. Poti en tapu a doti, dan yu taigi en meki a drai, yu kan luku a o drai gi yu. Dati na den wondru fu wan sweri fu wan bakru, a kan du dati. Ma wan dron, noti no de na en tapu. Ma efu taki a wan sani de na en tapu, meki a drai gi mi, meki a waka gi mi. Un sabi, mensen, un no meki sma kori unu, a no ala sani san un e si na so. Omdati sma wani meki sani luku bun, te yu no sabi, dan yu o prakseri na bun. Mi no e keri un af san un e du, yu sabi toch. Maar un mus meki sma sabi taki den sani disi is gewoon toneel san un e du. Nownow de, mensen, un o waka waka gewoon nanga dron yara, mensen. Verstaan? Maar Un no mu leki un e drai, un e disi ala den, ala sortu nonsens un e du. Wat, san na dati? Kande Adidas, den man dati abi a band, a groep, kande den man abi wan bakru na en tapu. Yu sabi toch, den man poti wan sweri na en tapu. Is mogelijk. Dan a sweri, a bakru, a sweri e kon prei leki wan dagwe. Dat kan, dat is mogelijk. Maar werkelijkheid, nee. Nee, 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 nee. Mensen, un mus sabi, omdat san ede, a fodu a no wan sani fu meki spotu. A papa gado, a mama gado, a no wan sani fu meki spotu nanga en, a no prei, omdat san ede, na wi alamala e waka na en tapu. Na wi alamala e trowe watra na en tapu. Na wi alamala e kari en fu meki a teki ala fuka tyari gwe. Verstaan? Dan a no kan de so taki un e kon suku fu manipulate den asi. Èn den libisama san fodu no e bari den koko. Want un alamala un de èn un e si sani, ma un e denki taki na so a de. Na leki a tongo, a Kromanti tongo, na Apuku tongo, Na a Luwangu tongo. Un e yere sma e taki, mi na Luwangu, mi na Apuku, mi na Kromanti. Ma te yu e go luku finifini, dan yu e si a no wan Luwangu dape, a no wan Kromanti dape, a no wan Ingi dape, a wan heri tra so, a wan tyiman dape san e kon prei. Of a wan yorka san e kon prei gi wan fodu. Toch? Èn yu san no abi furu sabi, yu e denki taki ai na san a de. Èn yu o go nanga denki dati, èn yu o go ferteri trawan, luku mi si so, mi si so, èn so, so, so. Maar a no yu fowtu san e gi a tori go doro, omdat yu denki dati na so a de, mensen. Èn dati na a problema san e sani na ini wi, san e hori na konfo bribi, san wi fu afo afo libi a baka. Èn dan trawan e de, e suku pori en. Wan mi e taki na pori yu e pori en. Luku den wan san e prei dron, den wan san e kon nanga blen blen, taki den e prei a konfo singi, na pori yu e pori a sani. Dan no pori yu e pori yu eigi kulturu. Yu e pori, a no kulturu, yu e pori, yu e pori den sani san wi afo afo libi a baka. Omdat san ede, den sani disi e meki sma prakseri, den tra sma prakseri, luku san den du nanga den eigi sani san den abi. Na leki yu bow yu osu toch, dan wan pisi yu e kon, dan yu e bigin broko a osu, yu e broko wan fensre, yu e broko wan doro, yu e puru den senk plat. Want na dati wi e du, efu un no e luku bun, efu wi e denki ala sani is geld maken, meki wan SS moni dan. No, a meki SS moni, yu e vernietig yu eigi sani. Trouwens, libisma no taki blakaman. Mi no taki en so, ma so mi taki en. Un no man behoud san un abi. Un no man kon wan. Omdat san ede, a sani fu unu na, unu, efu un feni wan 5 sensi, un man meki wan 5 sensi tapu wan trawan, un e meki en sensi. A no trobi efu na yu mama of yu p'pa of yu sisa, brada of yu neef, yu o suku meki en. Efu yu man seri yu mama of yu p'pa of yu brada of suma, yu e seri en. Èn dati na un problema. Ma un, omdat san ede, un no e denki ten ten san a musu kon. Wi alamala e fergiti taki san wi bifo, bifo den sama fu bifo, bifo du ini a katibo èn doro tide san un de tide, san den du èn san den denki ben de, un no sabi a sani dati. A heri sani fu a katibo, den wan san bai pranasi, den sma san bai pranasi, efu luku a waka fu den, a trutru waka fu den, di den bai pranasi, èn di den bai a pranasi, san den taki, san a mofo san den meki, san kon sa, na omeni brada nanga neef kati wan bai pranasi. Dati e sori un dape taki un bodru kon na makandra fu meki wan sani. Èn te un e meki wan sani, un mus hori en. Èn daarom di den taki taki un no mus seri pranasi, pranasi noiti mus seri. A mus go tyin, tyin, tyin. Ma a denki dati un no abi. Un fergiti ala den sani disi, èn un wani broko en, un wani meki wan tra sani. Un wani vernietig san den wan san ben de meki. In plaats fu behoud, na leki, luku, un e taki abra fodu, ma na wan tori san meki unu, san e psa ini den sani san den sma, san libisma e du. Na leki na tyiman, yu p'pa go teki of yu granp'pa go teki, ma go teki. Behoud en, san den go teki. San den go teki, efu den go du teki, efu den go du ogri, dan yu mus sorgu taki drai en kon poti bun. Ma efu den go teki fu abi bun, hori en. Hori en, embrace en. Verstaan? Want yu no sabi fa a ben de bifo anga den sma. Yu no sabi fa a ben de tranga anga fu den sma fu kon abi wan brede of wan nyan. Ma dan den go teki na bakru disi fu yepi a famiri. Dan tide tide a e bari, a tide tide a e aksi fu wan sani, dan wi now wani pusu en gwe, un no wani du noti anga en. Un wani kari en wan lotu nen, un wani du ala, kari ala sortu sani. Un wani wasi en puru, ala sortu nonsens. Un mus behoud san un abi. Un no mus trowe noti san a nana tata gi unu, èn san kon ini a, san un go teki ini a bere, san a famiri go teki. Hori en. Brasa en. Solanga yu sabi yu anu krin, ati krin, solanga yu sabi yu o waka nanga bun nanga en, no trowe en. Na leki na konfo a fodu. Un no meki spotu, yu no mus teki en leki toneel. Èn meki sma denki taki na a fodu de tapu a dron. No. Un tyari en na a fasi. Un tyari en fa a de. Efu un e waka nanga en, un taigi sma luku, un e waka gewoon nanga dron. Ma un no prakseri wan sani de na en tapu. Un no go drai nanga ala sortu sani un e du. A no de fanowdu. No, no, a no de. Yu e broko yusrefi. Yu e meki wan law. Yu e meki wan sani, dan ala sma e waka anga, te den abi wan fodu prei, dan den kon waka anga den. No. Go poti en na tapu a presi pe a dron mus naki. Pe a mus naki. Klaar. No waka anga en, no prei noti anga en. Na leki san baka, san ben kon na mi ede. Na leki na a, fa den kari a, uniform san den lobi weri te den abi prei. Ya, yu weri so, yu weri so kon na mi friyari so. Yu weri kon na a prei san mi o gi. Mi o gi wan fodu prei. Ala sma san e kon mus weri Yampanesi. Efu yu no weri Yampanesi, no kon. San na san dati? San na san dati? San un e meki nanga san dati? Na wan friyari so un abi, na wan konferansi of san un abi? No. Efu yu sa abi a prei, a famiri fu yu wani weri so, ma yu no kan go taigi den sma san o kon snapu anga yu fu weri san den weri, taigi den dati den weri dati, verplicht dati. Efu yu abi a moni, yu du en, ma un no mus du den sani disi. A no wan, wi si, luku wi, un mus sabi wan sani. Toch? Efu na wan friyari so yu friyari, so yu friyari, yu mag du dati. Ma te yu kon tapu konfo, te yu kon tapu fodu, anga ala den tra konfo, un mus teri den na fasi. Un mus teri den, un no go, bika a heri uniform san un e du, na sma ai sani un e du. Èn te un e du konfo, a no sma ai, na konfo. Verstaan? Na konfo. A no libisma ai. A fodu no kon taigi taki, ei, te mi bari kon, na so, so, so. Te a fodu waka kon, a weri krosi tai kon bari. Want mi kan sidon dya, mi kari a fodu fu mi, a waka kon gewoon. Mi no abi noti weri weri, mi weri gewoon wan krosi, èn mi fodu e waka kon. A no taki, ei, bifo yu kari mi, poti Yampanesi krosi gi mi. Hei! Of te a Kromanti bari kon, weri mi Kromanti krosi gi mi. No. Èn a e aksi dati, a sweri. Verstaan? Èn disi na wan sani san un mus sabi. Ini na konfo. A konfo a no wan moeilijk sani. A konfo no abi furu. Ma wi libisma e denki na furu. No, a no de so srefsrefi. Wi e prakseri. Efu wi abi a moni, un man go gi wan heri sani san un wani, ma un mus sabi taki konfo na konfo. Konfo no abi furu fanowdu. Solanga yu man teri en na a fasi, poti en na a fasi, Èn no abi a bribi na en tapu. Dan a kaba. Ma no suku fu manipulate libi tra libisama anga yu denki. Want kande yu manipulate yusrefi kaba, ma dan yu e go suku tra, want furu den manipulate densrefi, want den wan san e prei obiaman tu, anga obia-uma. Den poti den ede kba tak' den na obiasama. Den program densrefi tak' den na obiasama. Omdat zeide, kande wan ten den du wan sani even gi wan sma, dan a kon bun, dan direct den na obiasma. Den no teki sreka srefsrefi. Den no go a yorka pasi srefsrefi. No. Den no e go a bakru pasi srefsrefi. Sonten a wan bakru e bari en tapu, a bakru e prei dati e wroko. Ma yorka pasi den no waka ete. A konfo pasi den no waka ete. Dan fa tide yu na obiasama? Teki tebo go, poti sani na moi, dan yu tai en, dan yu poti en a wan sei, want yu a no obiasama. Nana Tata no kon dati e taki yu kon dya, na obia de dyaso. Èn dati na wan problema san wi e vernietig unsrefi. Wi e vernietig san un abi. Èn a sani dati na wan sani san sma create, sma meki, omdat zeide, sma kon si tide van de dag, ei, moni de snel fu meki, yu kan sidon, yu kan prei, yu kan du ala sortu sani èn yu kan meki a moni. Ma a moni san den meki, den teki en fu den wan san e suku tranga yepi, toch, den no man feni, èn den lon opo, lon go miti den sma disi. Èn a vraag tu de, sanede mi e waka so, sanede mi e go so? A vraag yu no mus aksi yusrefi. A vraag yu mus go denki, sanede yu e waka so? Omdat zeide, na yusrefi wani waka so. Want leki fa mi e taki altijd, iniwan fu unu abi konfo, abi sabi. Ma a sani de fu unu tu, taki na a bribi san yu abi tapu yusrefi, want efu yu no abi a bribi tranga na yu tapu yusrefi, dan yu klari. A bribi mus de tranga, want fa mi sidon dyaso, mi Gado na misrefi. Mi na mi eigi Gado. Èn mi gudu a den konfo fu mi, na mi obia. Èn mi bigi gudu na Nana Tata. Yu ferstan? Dati. Èn en na mi Gado, èn mi na mi eigi Gado. Baka mi na en. Yu ferstan? Èn mi no e frede noti. Solanga mi anu krin, mi ati krin. Èn solanga Nana Tata snapu anga mi dei anga neti, dan mi de fu mi. Èn so un mus abi na bribi tapu unsrefi. Èn so un mus sabi taki un na un eigi Gado. No wan tra sani no de moro Nana Tata dan baka yu. Want te yu e bari, san yu e bari? O mi Gado. Mi Gado. Mi Gado. Yu ferstan? Want yu sabi taki, o mi Gado. Mi Gado. Bika mi na mi eigi Gado. O wi e bari, o mi Tata. O kerki wi e taki, o Jezus Christus. Mensen, dan neem ik wel een maar, jee. En wi aksi mi, wi si Jezus Christus, maar leki mi schoonmoeder daar mi no no de. Yu sabi toch, a taki wan sani over hel, duivel. Mi taki, yu si en kaba. Mi taki a sani dati no e bestaan. Mi taki na meki den meki. Yu ferstan? Yu de na kerki sma. O, mensen, luku. Ai, mi aksi en wan sani tu. Aksi, a tyari tori, mi aksi en taki, yu sabi wan sani tu. Mi taki, yu na mi schoonmoeder, hè? Mi taki, arki. Yu kon, yu no no de toch. Dan yu e bribi taki Yesus Kristus e kon toch. A taki ya. Mi taki mama ben de toch, Yesus ben sa kon toch. Mi taki mama ben Yesus Kristus. Mi taki Yesus Kristus. Mi taki yu o dede dadelijk. Yu pikin de, a no si Yesus Kristus, yu no si Yesus Kristus, o ten Yesus Kristus o kon. A luku mi, a no piki mi. Want a sani dati na wan manipulatie. Na wan manipulatie san creëer omeni yari, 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 te anga di tide go doro. Iniwan pikin kan aksi. Ya, Yesus Kristus komt. O ten a e kon, mi no sabi. Dibri de, ya. Yu si en, no. Dan fa yu o go bribi wan sani san no e bestaan? Ma yu na yu eigi gado. Sabi te konfo e kon taki, a e taki mi gado. A konfo e taki, mi tata gwa unkufi a kunununi, mi bete gi a un ana, mi tete danu tutu shana kuni eke banki no. Ha. Un ferstan? A taki mi na mi eigi gado, mi de gi a unkufi a tata. Nana na tata, baka nana tata na en. Un ferstan? Dan un mus sabi, a fodu na wan fu den konfo san un no prei. Efu un si en tapu yu dyari, no prei. Go denki san e psa. Efu a e bari koko, tere na fasi, bika den man disi toch, a fodu. Te a e bari tapu yu ede, a no noti fanowdu yara. Sonten a wan linga. Anga lobi en orshade. Un ferstan? Ma noti noti. Den wan san e waka abi dyugudyugu, na kiri fodu, na fa den kari en, a kiri fodu, nanga a wisi, a wisi yorka, san den poti tapu a dagwe, dati. Ferstan? Ma daarom mensen, te wi e waka. Daarom mi e taki altijd, èn mi sabi taki, efu wan sma no kari yu go na wan prei, wan konfo prei, no go. Efu na wan mati wani tyari yu go, efu yu firi go, efu yu si, efu yu taki anga yu skin, go, ma yu mus taki anga yu skin fosi. Omdat sanede, yu e go a presi, èn presi san a sma abi. Sonten, sonten, den sani dape tapu den presi, kande o fuka yu skin. Dan yu no wani go. Omdat sanede, furu presi san sma abi, den abi den sani tapu den presi, den abi den waktiman, den abi den sweri. Èn yu san e waka go dape, san yu skin kande no de na fa, of yu skin de na fa, yu go si, yu go taki, yu kan tyari wan problema. Daarom a no bun fu waka go a presi zomaar. Ala presi. Èn te yu e go, yu mus sabi san den e prei. Son leisi moro furu yu no sabi. Omdat sanede, sma e lei, sma e meki camouflage. Ma mi no sabi sanede den du dati, of na syen den syen. Luku, a no syen, un no mus syen gi noti. Un no mus syen, un no mus syen fu noti noti. Sanede yu o syen te yu o prei wan bakru prei? Sanede yu o syen yu o prei wan fodu prei? Of sanede yu o syen yu o gi wan konfo prei? Sanede yu o syen fu san? Na kiri yu o kiri sma te yu gi a prei? Dan sanede yu o syen fu san? Un no mus syen. Na fosi fosi, dan wi, den sama fu unu, ben go te ini busi go gi prei, omdat sanede, skowtu ben kon sroto den, ben lon den, èn tyari den go sroto. Omdat na sani san den Europeanen poti ini den ede, taki un sani a no wan bun sani. Dan yu abi a sani disi. Daarom moro furu te yu e si obia tenti, a moi se fa a de a wan busi, of a de kibri kibri presi. Ma vandaag, tangi fu son fu unu, den brada nanga den sisa fu unu, na Sranan, na Europa, pe un de, san e suku fu tyari en kon na ini a krin. Èn un no mus syen fu taki wan fodu sma. Un no mus syen taki wan konfo sma. Omdat sanede, ala den geloof kan waka strati èn taki. Sanede un mus taki? Sanede un e frede? Omdat, yu sabi sanede un e frede? Na katibo sani san de ini unu ede. A syen san de ini unu ede, omdat Europeanen taigi unu taki un sani no bun, a didibri. Aksi en pe a didibri de. Aksi pe a e tan, aksi en fa a si en kaba. Dan wi e bribi taki a didibri o teki unu, o bron ini hel. Nee mensen, dati no de. Efu didibri ben de, dan mi ben de wan didibri. Yu ferstan? Efu Gado ben de, fa den Gado na Yesus Kristus, dan mi ben de Yesus Kristus tu. Ma sonten, sonten, ma no Yesus Kristus, mi na mi eigi Gado. A so na mi. Un gafa gi un konfo. Un gafa fu ala den konfo san un abi. Un no mus go taki, un no mus go kibrikibri. No. Mi abi wan Kromanti. Ai, mi abi wan Apuku. Ai, mi abi wan Ingi. Mi abi wan Fodu. Ai, mi p'pa abi wan bakru. Ai, mi abi wan bakru tu. Klaar Kees, dan wat? Dan san? Mi kiri yu, mi suku kiri mama, mi suku kiri p'pa, mi suku kiri yu brada? Nee toch? Dan san yu e kles? Mensen, un mus taki bradi, un mus taki bigi. Meki sma sabi taki un konfo sama no e frede taki bradi. Want mi dyaso, mi no e frede taki. Dya ini Amerika pe mi de dyaso. Mi e taigi den man taki, den man aksi mi taki yu e bribi Gado. Mi taki no. Mi taki mi e bribi misrefi, mi na wan fodu sma. Klaar Kees. San na fodu? Go tapu YouTube. Dan yu e si san na fodu. Want dati mi taigi den taki go tapu YouTube, yu sa si. Go type fodu, dan yu e si san na fodu. Mi taigi mi na bifo, bifo. Sanede yu o go, yo, want a man kan taki, a man kan kon, a man taki ik ben een christen. Mi na wan kerkiman. Dan sanede yu no man taki suma na yu? Yu anga a man no wan. A man na wan Puerto Rican, a man na wan Dominican, a man na wan European, a man na wan Sneisi. A Sneisi o taki san yu e bribi. A Hindu o taigi san yu e bribi. A Moslim o taigi san yu e bribi. Ma sanede yu no man taigi a sma san yu e bribi ini? Sanede yu e syen? Fu san so? Mi mus teki san a man abi? Of mi teki san a frow abi? No. Un musu man respeki unsrefi, ma te a de ridiculous, dan un mus taki fa a de. Want te sma e taki abra un konfo sani, e kosi unu, dan un mag kosi den tu. Verstaan? Want un sani de, den sani de, dan san de so. Èn dati na a probleem san wi abi. Èn dati na a probleem san den konfo fu unu e wraki tapu unu. Want sonten, sonten mi o gi wan tori, sonten, sonten wi e snapu, dan wan sma e taki nanga unu, dan te un piki den, dan un no wani piki, ma ini unsrefi, wan sani e taigi un piki a sma so wan sani, ma wi e frede. Dan son leisi wi e kisi wan bun ede ati baka dati. Of yu e firi wan sani sutu na yu baka, efu yu baka hati, of yu futu bigin hati zomaar. Yu e bigin waka verkeerd. Dan yu aksi yusrefi, ei, san psa nanga mi? Na nonsens san yu haal uit, na nonsens san yu no wani bribi ini yusrefi, na bribi san a konfo san taigi yu san yu mus du, yu no du, omdat yu no e bribi, omdat yu e frede, omdat yu e syen. Un no mus syen. Bika noti no de fu syen. Want un konfo, un sabi, na sensi libisma de tapu a grontapu un konfo de. Sensi libisma de tapu a grontapu konfo de. Èn den de bifo libisma. Bika baka libi, baka konfo dan libisma waka. Un ferstan? Dan mensen, tide na a tori fu a dida. Na a tori fu a drun. Efu a tori san mi taki tide, toch? Un yere tide, brada nanga sisa. Un go aksi den man, den pokuman, efu un sabi pokuman, un seni wan test gi den man, aksi den man efu na waka san den waka nanga a dida. Efu a de so taki na wan konfo, na a fodu de na en tapu. Un piki mi ya, un go piki mi. Para mensen. Ya toch? Want un mus denki srefi, un mus go luku san mi taki tide toch, mensen. San mi taki tide toch. Un no mus teki ala san mi taki. Un mus teki ala san mi taki, ma un go evalueer. Un mus go luku a positieve en negativiteit fu a tori dati. Want san mi taki tide abra a dida. Na Nana Tata gi mi na wortu fu taki. Na konfo taki. A no libisma taki. Na konfo taki. Èn un sabi te konfo taki, na so. Maar sortu konfo, dati nen. Want efu a ben de wan tyiman. Ma den wan bakru. Sonten sonten wan luku bun toch, den wan dati tyari lei toch. Un ferstan? Tyari lei, sensasi. Ma in elk geval mi, san mi taki tide na Nana Tata gi mi a wortu fu taki. Omdati sanede, a sani san mi taki, mi tyari a tori disi so, mi gi a grani, gi brada Mundo, Gili, anga sisa Weli, un ben taki verleden week, èn den tyari a tori dati kon, dan mi taki mi o taki a tori. Mi ben o kari wan brada san e prei na wan poku, ma prakseri, mi denki go, mi denki kon, mi si piki mi no du en. Si toch, mi si piki mi no du en, dan mi no du en, dan mi kon anga mi sani. Un ferstan? Omdati sanede, efu a brada, toch, sabi, èn a sabi na wan bun pokuman kon kari a man na Ivan Cairo. A man dati kan taki moro, èn a kan sabi sanede, yu ferstan, dan un kan kari a brada dati èn luku fa a tori dati sidon. Maar a sani dati fa a didra san den e waka na ini a sani. No moi sani. A felek moi, ma fu sanede? Mi no sabi sanede yara. Mi no sabi sanede. Kande den pokuman sabi sanede den e du a sani dati. Kande a man san e lon a plei, a wani meki dati sisa. Ma mi, den mu gi wan, efu mi gi wan fodu prei, a sani dati no psa. Srefsrefi. No. A sani dati no psa. A manipulatie dati no mu de. Go saka a dron pe a mus dron, pe wan naki en dape. No waka nanga sani ini a presi. Want yu o stoor. Yu ferstan? Yu o stoor. En dan, sorry mensen. Yu o stoor na a proces san o pasa. San mus pasa eigenlijk. You know. En luku, sonten, sonten a de so taki sani, libisma mus luku bun ini sani san den e du. Son leisi na modo, show, èn mi e taki altijd son leisi na show. Èn a show musu de wan fasi taki a show mus de wan fasi taki, efu na wan show yu o gi, ma efu na gewoon taki na wan prei, wan show prei, wan prisiri, kon taki gewoon wan prisiri, wan konfo prisiri gewoon, a no abi niks te maken nanga a fodu, dan un taki oké, dan un kan gi un show, un kan gi un prisiri, meki ala sortu sani. Ma te un e kon fu teri na a fodu, dan un mus sabi a no wan show sani. Is geen show, is geen toneelstuk. Dan na wiliwili, na leki te yu o gi wan konfo prei, dan yu mus sabi taki den man san o waka kon prei gi yu, kon prei gi den konfo, mus waka nanga den dron. Den no waka nanga gitar, den no waka nanga orgel, den no waka nanga trompet, den no waka nanga skrachi, den no waka nanga ala den sortu nonsens na yu tapu. Want dan a no wan konfo prei moro, dan na wi e kari en wan kaseko master of blaster sani yu e gi. Èn dan yu no gi en gi konfo. Dan na den sani san un mus sabi. Want son leisi sma, efu yu o prei gi wan, fa den e kari en, wan sweri, dan na sweri e bepaal san a wani. Dan a kan taigi yu, yu mus prei disi gi en, yu mus kon nanga kaseko band, ala sortu band, want a wani kon seke bele, ala sortu sani. A kan du ala sortu sani san a wani. Maar un mus sabi ini a tru, toch? Konfo nanga dron. Dan a e waka kon, of sondro dron a kan waka kon, anga sekiseki a kan waka kon, anga tiki a kan waka kon, nanga singi a kan waka kon, èn a kan waka kon sondro nanga neks. Te a wani waka kon. Daarom den sani san libisma e du son leisi, yu e aksi yusrefi waarom. Oké, efu yu abi a moni, yu kan du ala sortu nonsens yu kan du. Yu kan du ala sani, yu kan bai grontapu anga a moni. Yu kan bai libisma tu. Ma yu no man bai konfo. No. Yu kan bai libisma, yu kan bai grontapu, ma yu no man bai konfo. Konfo yu no kan bai. Un no prakseri taki te wan sma go teki wan bakru of wan yorka, a bai en. A no bai en. Want yu no man bai den sani dati. Yu no man bai konfo. Want a wroko san a o du gi yu, moni no de gi en fu pai en. A konfo fu yu san e tnapu nanga yu dei nanga neti, nana tata. Yu no man pai den. Yu no man gi den a gron, a grontapu srefi no sari fu gi den. Toch, san yu e du, yu e gi den wan tangi. A dati wan yu e gi den. Neks moro. Èn a no fu leven lang, na leki fa yu e go a kerki, ala sonde san yu e go a kerki, of ala ten san yu e go a kerki, yu poti collection ini a preti gi pater, meki pater go bai en Mercedes Benz, bai en 100, 200, 300 suit, paki anga en su, kon weri anga en bigi gowtu dinga, anga en armband, anga en Rolex sani. Tapu sma moni, dan yu kon taki wantu sani, dan wi e bari haleluya, Kristus, amen, disi nanga dati. No, konfo no de fu a sani dati. Te un poti en na den fasi na fa, èn te un e bribi na den fasi na fa, dan dyugudyugu no de. Èn dyugudyugu no de, na wi libisma e meki a gersi dyugudyugu. Dyugudyugu no de. Solanga yu sabi suma na yu, solanga yu e bribi tapu yu, èn yu sabi fa a waka, leki fa mi taki a fesi. Solanga yu e brasa yusrefi, hori san yu abi, yu no kosi yu eigi srefi, dan sani no waka. Maar efu yu lobi kosi, du ala sani, dan fa? Èn frede tu, want un sabi, wi libisma, wi e frede esi, un lobi frede, wi e lon esi. Maar solanga yu sabi taki, ei, mi anu krin, mi ati krin. Sanede mi o frede? Fu san mi o frede? Yu o frede gi bubulu of fa den kari den sani? No. Want un sabi wan sani, un alamala na den sani. Want yu sabi, a sani san na neef mi taigi mi toch, na sreka toch. A taki mi o taigi yu wan sani. Solanga yu de, yu no frede noti. Bika yu na yorka, yu na bakru, yu na konfo. Dan yu no frede noti. Yu a libisama, dan yu no frede noti. Want di mi ben poti teki sreka, mi ben seki, mi ben frede. Ma di a taigi mi a sani dati, dan mi go denki, dan mi taki a sani san a man taki dape a wan tru sani. Dan so mi kon tranga. Dan so mi kon bribi tapu den konfo fu mi tu tranga. Want na dati yu abi fanowdu fu sabi, toch, mensen? Dati yu abi fanowdu fu sabi fu meki yu tranga. Want efu yu no abi dati, efu yu no poti dati ini programma èn manipuleer yusrefi ini a sani dati, dan yu o fasi. Yu o fasi. Want yu o waka degedege, omdat sanede yu no abi na houvast dati. Want a houvast dati yu mus abi, a tru houvast yu mus abi. En efu yu no abi en, mensen, je bent afgewezen. Daarom mensen, te wi e si, te wi e go a prei, wi e si sani, luku nanga yu ai, ma no teki ala sani san wi e si, san wi e yere, no teki ala, luku. Èn meki yu skin taki nanga yu. Aksi yusrefi, ei, na sowan sani. Èn solanga yu skin piki yu, yu kan sabi na san a de. Solanga den konfo fu yu piki yu, na san a de. A no de na wan tra fasi. Helemaal niet, mensen. Helemaal niet, helemaal niet, helemaal niet, helemaal niet. Mensen, mensen, un kon tapu a einde fu a program A Konfo na Wi Sani, mensen. Èn mi e bari un alamala wan bigi odi, wan langa langa odi. Mensen, mi o luku wan sani even snel snel. Èn mi e taigi un alamala tapu Radio Guya Konfo èn tapu Facebook. Grani, lespeki nanga sakafasi di un teki a ten fu kon taki, fu kon luku mi èn yere mi. Èn mensen, mi e suku tyari den sma kon tapu YouTube, ma mi no man tyari den nen, of even mensen, mi o luku efu mi kan, ma in elk geval mi no man tyari den kon, mi no sabi san e psa. Ma in elk geval mensen, un dape tapu Facebook, kon mi leisi un even snel snel. Mi e bari un odi dape, mensen. Nita Koning, odi, odi. Dan yu abi Munta, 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 Fafi Gili, Gili, Gili. Èn dan yu abi Dr. Gili, brada, grani lespeki, mi e arki den sani fu yu so leisi, anga piano. Gerald Ford, odi, odi. Kon mi gwe even snel, snel. Charlotte Poker dape na Aruba, odi. Aruba of Curaçao, wan fu den tu. Steven Schaken, brada, odi, odi. Lespeki, lespeki, Nita Kone, banga. Meyana, odi, odi, nana, mama, grani, Ella Rivian, odi, odi. Lespeki, lespeki. Dan yu abi weer, mensen, Facebook ben messed up tide. Bremi, odi, odi, dape na Groningen. Èn yu abi Marine Popke, odi, odi, Philip Dave, odi, odi. Grani nanga lespeki nanga sakafasi, Gino Oliveira, Lucelle Banel, odi, odi. Reiner Mankau, Jermaine Ramal, hey Jermaine, odi, odi. Ma yu o taki mi o beli, but dati o sa tra wiki. Rosita Misijan, odi, odi. Kenneth Riedema, brada, dape na in New York, odi, srek tight. Brada Kenneth. Èn dan yu abi Shirley Dum Fries, odi, odi. Steven Schakel, odi, odi, brada. Lespeki, lespeki, brada. Sonja Burstam, odi, odi. Lespeki nanga ala sakafasi. Mills, dape na in Paris, Frankrijk, odi, odi. Lespeki, lespeki. Munda Baka, odi, odi. Liselle Banel Milton, odi, odi. Ala sma dape san mi no kari nen, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mensen tapu Facebook, tapu YouTube. Kon mi luku even fa mi kan hari a tori, fa mi kan kari a tori. Wat is de persoon? Kon luku. Bab, bab. Mi e luku even, mensen, efu mi kan tyari un nen kon even, want mi no man si den nen. Oh yeah, dape un de dape, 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 mensen, dape. Kon luku efu mi kan hari den nen kon even. Dati is Nesta, odi, odi. Èn dan yu abi, yes, so Nesta mi e si dape. Ma mi, moro sma mus de, maar ik kan ze niet uit. Oh, oké, oké. Mensen, dan mi sabi alamala dape. Un alamala, kon luku san mi si dape. Willy Koning, Bayo dape na Frankrijk, Celine dape na Frankrijk, Jimmy dape na Holland. Jimmy Laos, odi, odi. Willy Koning, Freko, Freko. Orlando, Rogelio. Hanging around, Ivan Weber, brada Papi, odi, odi. Luciano, Willy Koning, baka. Kon luku pasa ande baka. Ya, mensen, even, even, even. Luciano, Ninka, Willy, August, Letitia, Henry, Tyron, Pamela, Nesta, Luciana, odi, odi. Lespeki, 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 lespeki. Un alamala dape, mi no kari nen. Gegeven omdat men sisa, sisa, odi, odi. Ala den sma, Melan, odi, odi. Ala den sma san mi no bari odi, mi e bari odi, Rudy, odi, odi, lespeki anga sakafasi. Èn Veronica dape na Paris, na Frankrijk, no, na Frans Guyana. Odi, odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Èn ala den sma san mi no bari, mi e bari alamala wan bigi odi, mensen. Grani, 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 mensen. Efu wan sma sabi fu mi taki tra wiki, un seni en binnen in, dan mi kan taki, mensen. Mensen, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e gi unu ala grani ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Profe fu profe, dati na mi, mensen. Mi e bari un konfo. Ala den konfo fu unu, fanafu pikin te bigi, mi e bari alamala odi, un hori den, un brasa den, un tai den hori na unsrefi, un no lusu den srefsrefi, omdat san ede, mensen. Yu na den èn den na unu. Ya, Rosita, ik ga je mijn telefoonnummer zo straks weer opsturen. Ya, brada, un mus sabi, unu na den èn den na unu. Èn un mus tai den hori na unu, dati den no mus gwe no wan presi, den no mus lusu gwe no wan presi, den no mus kisi mani tapu unu. Èn un mus tan, tan, tan bribi na den tapu. Èn dati o meki yu tranga, èn dati o meki yu bribi moro tranga, èn un no fergiti, na na Tata na fesi. No wan tra sani na fesi, na na Tata na fesi, na na Tata baka, na na baka rechts links. Èn ala den konfo fu unu, dan lontu unu. Èn un mus sabi wan sani, mensen. Lobi yusrefi. Èn bribi ini yusrefi. Èn dati na a sani, mensen. Mensen, dan mi e bari un odi tide, tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, èn soso lobi, soso grani, nanga lespeki, mensen. Odi, odi!